Культурӕйы хӕдзар, хъӕуы амбулатори, скъола ӕмӕ ма ӕндӕр ахсджиаг арӕзтадон объекттӕ. Чермены хъӕуы сӕ тӕмӕны сты бындурон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Национ проект «Культурӕйы» руаджы горӕтгӕрон районы хъӕутӕй иу цӕттӕ у ивддзинӕдтӕм. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ базыдта нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Ӕрӕджы дӕр ма ацы бӕстыхайы къах бавӕрӕн нӕ уыд. Сывӕллӕттӕ тагъд кодтой алыхуызон аивадон къордтӕм. Хистӕр кълӕсты скъоладзаутӕ та сӕхи цӕттӕ кодтой концертон программӕтӕм. Хъӕуы цӕрджытӕй бирӕтӕ архайдтой алыхуызон фестивальты ӕмӕ конкурсты. Чермены хъӕуы артдзӕсты ӕгуыстӕй ничи бадт, фӕлӕ дзы ныр музыкӕйы бӕсты хъуысы арӕзтады хъӕлӕба. Нӕ кусджытӕ иуылдӕр сты маскӕты мидӕг, антисептик дӕр сын райстам. Сӕ къухтӕ ӕхсын цалдӕр сахаты фӕстӕдӕр, алы сахаты фӕстӕдӕр рудзгуытӕ раивтам, пъолтӕ дӕр ивын хъӕуы, алцыдӕр, зӕгъгӕ, мӕнӕ бетон никуыцытӕ фӕкодтам. Бындуронӕй цалцӕг кӕнын Чермены хъӕуы культурӕйы хӕдзар ӕрӕджы райдыдтой. 18 азӕй фылдӕр ӕм цӕстдард нӕ уыд, фӕлӕ национ проект «Культурӕйы» фӕлгӕты хъуыддаг хорзырдӕм аивта. Уацфӕстаг рӕстӕджы Чермены хъӕумӕ тынг цӕсгом раздӕхтой хъӕуккаг цӕрджытӕм. Ӕмӕ стыр бузныг зӕгъын ӕз нӕ республикӕйы хицауӕн Битарты Вячеславӕн, йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд ӕмӕ йын бирӕ бантысӕд. Абон онг баивтой йӕ сӕр, мидӕгӕй электрон телтӕ, мидӕгӕй доны телтӕ, штукатуркӕтӕ фехӕлдтой. Мӕнӕ куыд федтат, афтӕмӕй йын тынг рӕсугъд баивтой йӕ рудзгуытӕ, цалцӕггонд сӕ кӕнынц мӕнӕ уынджырдыгӕй дӕр. Мӕ зӕрдыл дарын ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕ, хъӕуккаг сывӕллӕттӕ тынг зӕрдиагӕй дзы архайдзысты. Аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ куыстытӕ ныртӕккӕ сӕ тӕмӕны сты, алкӕуыл дӕр сӕ ис ӕвӕрд бӕрнон хӕс. Кӕд ныртӕккӕ а-дунейы коронавирусы ног хуызы низы ныхмӕ тох кӕнынц, уӕддӕр кусджытӕ цӕттӕ сты фӕллой кӕнынмӕ. Хъуамӕ уыдоны фӕрцы культурӕйы хӕдзар цыбыр рӕстӕгмӕ арӕзт ӕрцӕуа. Ныртӕккӕ ацы культурӕйы хӕдзары цӕуынц цалцӕггӕнинаг куыстытӕ, ивынц рудзгуытӕ, уыциу рӕстӕг кӕнынц пъолтӕ ӕмӕ цар. Аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ хъуамӕ куыстытӕ фӕуой августы райдиан. Чермены хъӕуы культурӕйы хӕдзары разамонӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй хъӕуы цӕрджытӕ ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, бӕстыхай кӕд байгом уыдзӕн, уымӕ. Бирӕтӕ ӕрбацӕуынц мын, арфӕ кӕнынц, раст цыма мӕнӕ цыдӕр цыдӕр тынг ӕхсызгон. Мӕ ӕхсызгон дӕр куыннӕ у, нӕ сывӕллӕттӕ йӕ ардӕм цӕуынц. Бирӕтӕн сӕ бон нӕу горӕтмӕ цӕуын, алы къордтӕм, мӕ йӕ ардӕм цӕуынц. Бирӕ къордтӕ нӕм ис адӕмон театрӕй, кафджыты ансамбль, адӕмон ансамбль. Нывгӕнджыты къорд ис дзы сывӕллӕттӕн нӕ режиссер Гадзауты Георгий нӕм режиссерӕй кусы ӕмӕ уый та сывӕллӕттимӕ ма йӕхӕдӕг адӕмон театры режиссер кӕй у, уый уӕлдай ма сывӕллӕттимӕ дӕр архайы, сывӕллӕттимӕ дӕр кусы шахмӕттӕ, шашкӕтӕ, доули. Ацы клуб у бацӕнгӕймӕ ну, нӕ хъӕуы фидыц, ахӕм объект. Тынг зӕрдиагӕй. Махмӕ нӕ гыццылтӕ уыдыстӕм, афтӕмӕй ма ардӕм кафынмӕ дӕр цыдыстӕм. Архайынц, Ермоны цӕстмӕхъус ныхас нӕ уыдзӕни, фӕлӕ хъӕуы хицауӕй алцыдӕр. Хицауӕй бирӕ аразгӕ у, архайы, йӕ бон куыд у, афтӕ. Мах дзы стӕм бузныг, бирӕ азты кусы. Зоны, хъӕуӕн йӕ рыст дӕр, цӕмӕй тыхсӕм, уый дӕр зоны. Йӕ бон цас у, уыйбӕрц архайы. Мӕ уӕлдай хатт кӕдӕй нӕ фенӕм, мӕ бузныг дӕр нӕ фӕзӕгъын, уӕддӕр мӕ фӕнды мӕнӕ адӕмы хсӕн бузныг зӕгъын. Чермены хъӕуы цӕрын 40 азы ӕмӕ дзы иу зӕгъинаг дӕн мӕ Чермены хъӕуы мӕ райгуырӕн хъӕу уарзынӕй ӕмӕ дзы абон цыдӕриддӕр цӕуы, уыдон сты хуыздӕрырдӕм. Мӕнӕ уӕхӕдӕг уынут, нӕ клуб нын ремонт кӕнынц ӕмӕ иу тынг рӕсугъд хъуыддаг, амбулатори дӕр аразынц. Ирон адӕм дзы бирӕ нӕй цӕрӕг, фӕлӕ нын тынг ӕхсызгон у, мӕнӕ дзы ахӕм ивддзинӕдтӕ кӕй цӕуы. Культурӕйы хӕдзарӕй уӕлдай ма Чермены хъӕуы ныртӕккӕ цалцӕг кӕнынц бынӕттон амбулатори дӕр. Аразынц дзы ног скъола. Хъӕу цӕттӕ у ног ивддзинӕдтӕм. Къутӕртӕй Дӕбитъиты Давид, ахӕм хабӕрттӕ.